Shamator Noklak Battalion Assam Rifle under the aegis of Headquarter 7 Sector Assam Rifle, Headquarter Inspector General Assam Rifle North aru Holy Angel High School mili kena tobacco ill effect opor te awareness program loise Assam Rifle Noklak Town September 12 din te. CMO para student aru school staff ke tobacco causes oral cancer opor te jankari dise. Aru tobacco ke kinika hoi kena avoid kuribo itu opor te bi preventive measures janaise. CMO para student khan ke koise nicotine para manu laga gao aru dimag ke addiction kuri de. CMO para tobacco ke no kobole aru tobacco consume nakura agete life ke yes kobole mantra ekta janaise. Mr. Sizo John, headmaster of Holy Angel High School, Noklak para 14 Assam Rifle para inika ahi kena tobacco opor te educate kure aru awareness kura nimite khushi janaise. Shamator Noklak Battalion Assam Rifle under the aegis of Headquarter 7 Sector Assam Rifle, Headquarter Inspector General Assam Rifle North aru Holy Angel High School mili kena tobacco ill effect opor te awareness program loise Assam Rifle Noklak Town September 12 din te. CMO para student aru school staff ke tobacco causes oral cancer opor te jankari dise. Aru tobacco ke kinika hoi kena avoid kuribo itu opor te bi preventive measures janaise. CMO para student khan ke koise nicotine para manu laga gao aru dimag ke addiction kuri de. CMO para tobacco ke no kobole aru tobacco consume nakura agete life ke yes kobole mantra ekta janaise. Mr. Sizo John, headmaster of Holy Angel High School, Noklak para 14 Assam Rifle para inika ahi kena tobacco opor te educate kure aru awareness kura nimite khushi janaise. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.